Head vaatajad, järgnev on lugu Joosepi vennast Juudast. See on nagu kontrastpind Joosepi saatuse ja isiku mõistmiseks. Joosep kaob vendade ja leinava isa pilkude eest kuhugi Egiptuse orjapõlve öösse. Kuid ka tema vend Juuda eraldub vendadest, et elada võõral maal. See on tema elu suur kõrvalüpe. Väliselt on ta Joosepiga samasuguses olukorras, kuid tagajärjed on erinevad. Selle loo kurb sügavus tuleb esile eriti siis, kui mõtleme, et just Juudas sai meie õnnistegija üks kaugeid esiisasid. Kuid samas aitab see meid mõista ka Jumala armu sügavust. Hoolimata inimeste vigadest ja puudustest liigub Jumal põlvkonnast põlvkonda oma eesmärkide poole. Samas me märkame, et Jumala sõna ei ilustaga midagi. Me näeme siin inimesi nii nagu nad on. Me näeme siin oma ajastu lapsi. Kuid kuulakem seda kõike ja eriti nüüd selle juudalu algust. Esimese Moose raamatu 38. peatükk esimesest 11. salmi. Sel ajal läks Juuda ära oma vendade juurest ja siirdus ühe Adullaami mehe juurde, kelle nimi oli Hiira. Ja Juuda nägi seal kaananlase Soani nimelise mehe tütart. Võttis selle ning heitis ta juurde. Ja see jäi lapse ootele ning tõi poja ilmale. Ja ta pani sellele nimeks Eer. Ja tema jäi taas lapse ootele ning tõi poja ilmale. Ja ta pani sellel nimeks Oonan. Ja tema tõi veel ühe poja ilmale ja pani sellele nimeks Seela. Ta oli Kesibis, kui ta selle ilmale tõi. Ja Juuda võttis Eerile oma esmasündinule naise nimega Taamar. Aga Eer, Juuda esmasündinu, oli issanda silmis paha ja issand laskis tema surra. Siis Juuda ütles Oonanile, heida oma venna naise juurde, ole temale mehe eest ja soeta oma vennale sugu. Kuna aga Oonan teadis, et sugu ei pidanud saama temale, siis heitas oma venna naise juurde, ta hävitas oma seemne maha pillates, et mitte anda sugu oma vennale. Aga see, mis ta tegi, oli issanda silmis paha ja ta laskis surra ka tema. Siis Juuda ütles oma minijale Taamarile, jää lesena oma isa kotta elama, kuni mu poeg Seela on kasvanud suuremaks. Sest ta mõtles, muidu sureb seegi nagu ta vennad. Ja Taamar läks ning jäi oma isa kotta elama. See on Jumala sõna. Juuda kurb teekond algab vendade juurest lahkumisega. Osadusest lahkumine on alati, isegi kui see osadus on ebatäiuslik, nagu see ka Jakobi peres oli, see lahkumine on alati kontrolli ja korrektuuri alt väljumine. Põhjus on lihtne. Inimene igatseb vabadust. Ta ei taha, et keegi teda jälgiks. Tal on võib-olla halb südametunnistus, nagu Juudal oligi siin. Tahaks lihtsalt rahu ja ta arvab, et perekonnast lahkudes võiks selle rahuga saavutada. Kuid Juuda purustab illusiooni, nagu võiks inimene üksi oma kiusatustega hakkama saada. Niisiis märkus Juuda läks ära oma vendade juurest, peidab endas uusi intriige ja langusi.
mis juuda elu hakkavad varjutama. Otse kui kontrastina sellele kõnab eelpool kuuldud märkus, et Joosep otsis oma vendi. Nii et võiksime küsima, kas me otsime oma vendi või me lahkume nende hulgast. Juuda oli teinud kord vendadele kompromiss ettepaneku müüa Joosep 20 hõbeseekli eest maha. Nüüd läheb ta teadlikult ise paganate keskele ja seob end võõrastega. Abdullam oli üks vana Kaanani kuningate linn. Sinnapoole ta oma sammutses seabki. Ja ta abielub siin kaananlase Suusa tütrega. Sellel perioodil võiks öelda, sega abielusid veel otse ei taunita, kuid need polnud ka soositud. 5. Mooses raamatus 7. peatükis 3. salmis öeldakse aga juba otse, ära saa nendega langudeks tema tütart ära võtta oma pojale. Nüüd Juudale sünnib 3 poega, Eer, Oonan ja Seela. Ta on nüüdsest Kaanani maailmaga kõige lähemas suhtes, mis üldse saab olla, veresuguluses. Ta pojad on kahe väga erineva maailma segunemise vili. Juuda mitte ainult ei abielu kaanlasega, vaid paneb oma esmasündinud poja ka Kaanani naisele, Taamarile. Kuid Eer satub Jumala kohtu alla. Me lugesime, et Eer, Juuda esmasündinu, oli issanda silmis paha ja issand laskis ta surra. Kuid vastavalt leviraat abielule ja sellele tavale peab Taamar jätkama abielu järgmise vennaga. Selline oli Iisraelis üldiselt tuntud ja tunnustatud perekonna seadus. Me loeme 5. Mooses raamatus 25. peatükis 5-6 salmini, kui vennad elavad ühes koos, aga üks neist sureb ja tal ei ole poega, siis ei tohi surnu naine saada väljapoole võõrale mehele. Ta küdi heitku tema juurde ja võtku tema enesele naiseks ning täitku mehevena kohustust. Ja esimest poega, kelle naine sünnitab, peetagu surnud venna pojaks, et ta nime ei kustutataks Iisraelist. Sellise korra mõte oli puht praktiline. Esmasündinud venna sugu ei tohtinud Iisraelist kustuda. Ühtlasi kindlustati nii ka surnu vara jäämine perekonna sisse. Tuleb arvestada, et ka naine ise oli ju perekonna varandus. Lesestununa ta pöördunuks oma isa perekonda tagasi ja surnu vara, nii siis ka selle perekonna vara, läinuks temaga kaasa. Just selle perekonna seaduse alusel läheb Taamar üle vennale Oonanile, kuid Oonan täidab oma venna kohustusi vaid näiliselt. Ta ei arvast oma surnud venda ega tema naist ja ei soovi ka last sellest suhtest. Ta väldib selle naise rasestumist. Siit tuleb ka kaasaegne mõiste onaneerima, ennast rahuldama. See ei ole siiski võrreldav Oonani looga. Jumal karistab Oonanit. Jumal laseb ka temal surra. Nõnda on juba 2 Juuda poega surnud lapsi saamata. Ta on nüüd raske dilemma ees. Kas panna Taamar ootama 3. poega, kes on veel alaealine, seega jätta Taamar perekonda või saata ta isa juurde tagasi. Aga mis siis, kui ka 3. noorim poeg Seela peaks surema? Äkki on sellest naises midagi, mis toob iga kord surma kaasa. Toobiti raamatus me leiame ka sellise olukorra loo. Juuda ütleb lõpuks oma minijale, jää lesen oma isa kotta elama, kuni mu poeg Seela on kasvanud suureks. Niisiis ta trööstib oma minijat kavalusega ja silmakirjalikult.
Tegelikult tahab ta temast lahti saada. Õiguse järgi ei tohtinuks Juuda Tamarit isakotta tagasi saata. Tagasi pöördus tavaliselt vaid see, kes oli lõplikult lesestunud, aga nii see ju ei olnud. Nii siis päästis Juuda näiliselt küll enda au, aga Tamari pani ta raskesse olukorda. Ta mõtles oma noorimale pojale, muidu sureb seegi nagu ta vend, on öeldud. Juuda otsib süüdlast, kuid ta ei tule selle peale, et ta ise on süüdi. Ebaõiglus ja teiste juures süü otsimine viib meid uute pattude ja süü sügavustesse. Head sõbrad, järgmine kord vaatleme, kuidas petetud Tamar ja petis Juuda kohtuvad ootamatult täiesti teissuguses olukorras. Aga selleks kohtumiseni.